umutwaro w'umukristo wese duhuriye muri iri nzara. Ubwo ngubu nzamuye ishimwe ryanjye, ubwo ngubu nzamuye ishimwe ryanjye. Ngibi ibirego by'abana bawe, ngiyi imitwaro y'abana bawe. Bavuga ngo tugirire ubuntu duhe urubyaro, bavuga ngo tugirire ubuntu duhindurire inzira, ngo tugirire ubuntu duhindurire amateka, tugirire ubuntu dukure ku ibisuzuguro, tugirire ibintu duhe urukundo, tugirire ubuntu twungire ubumwe, tugirire ubuntu tugire uduhe igikundiro. Ibyo bintu, Mana, urabifise kandi urabifise. Ko bashoye inyandiko zawe, ko bashoye ama message yawe muri uyu muvukano wa resitora, komera, Kristo ni muzima. Ngirira ubuntu, nanjye ndabikwisabiye, nje muri iri zamu, nje muri iyi nama yawe nkugirire ubuntu. Waravuze ngo muri mwebwe nzobatorera umuhanuzi, ngo nimwumve ibyo abayagira muzotabagwa, ngo nimwumve ibyo abayagira mukabishyira mu ngiro, ngo nzoza nanjye ndabakize. None rero, Mwami Imana nyagora ku ngoma, ntabwo ndi gukorera igikundiro cyanjye, ntabwo ndi gukorera ukwamamara kwanjye. Reka nkorere ubuninazwa bwawe, reka nkorere icyubahiro cyawe. Reka ndakwisabira aba bana bawahuze n'imigisha. Sindinze kubidondagura, ubibona ntarabibona, uzi kubisoma ntaramenya kubisoma, uzi kubisobanura ntaramenya kubisobanura. Ngushimiye ko byose ugiye kubisubiriza icyarimwe. Kandi Papa, aya mashini yawe, kandi Papa, aya mashini yawe. Genda, genda Yezu, abarwaye imigongo bakize, abarwaye amagufu bakize, abarwaye ama intestins bakize, abarwaye imishishito bakize, abarwaye mu mihogo bakize, abarwaye mu mazuru bakize, abarwaye mu matwi bakize, abarwaye mu mutwe bakize, abarwaye amaso bakize, abarwaye amenyo bakize, abafite inyatsu babohore, abafite icangiro babohore, abari mu kavuyo k'ubuzima babohore, abafite imyanda barire. Nemera ko nawe wabwira umuyaga uti huhuta, ngo wigeze gukora akantu, Papa, ngo wigeze gukora akantu Abanyisirayeli bari mu bugaragu bagusaba inyama, ngo urafata umuyaga urawuhutisha, ngo maze inkware ngo ziraza batora inyama bararya, ngo zarishikana kuri bo. Uko niko ushobora guhuhutisha buri babi ryose ry'igiti rigahinduka igisubizo cy'umwana w'umuntu, kuko Yakobo nawe ngo yatondoye inkoni ayitera amabara, ihinduka igisubizo kimukura ko igisuzuguro yari yatewe na sebukwe akabona ari na rume Labani. Papa, nshingiye aho nyene, uwo mwana watabona inzira, umwana watabona ubutabazi, yarivuje. Baramubwiye ngo urabyara ntibabona n'icyo agwaye, abandi baramubwiye ngo igitereko cyawe cyaravuyeyo ugwawe uri mu bitaro, abandi baramubwiye ngo igihe wakorokesha inda ngo byagenze uko. Ikiganza cyawe gisumba matrice y'umugore, ijambo ryawe ritanga ubuzima mu kabuto k'umugabo, niryo bugingo, niwe uduha ubugingo. Ngo kandi akabuto k'umugabo ngo ni mu maraso avuye mu kabuto k'umugabo. None urwo rubyaro ni iki? Ni iki? Ni iki? Ni iki? Ni iki, Papa? Waneye iteka untera akamwemwe, je nzoguha yanda kuririmbe, nzogushimagiza. Ni wewe Mana ungejeje ngaha, je nzoguha yanda kuririmbe, nzokuninahaza. Jewe na wewe dukwiye gukenguruka, dukwiye kuvuza impundu, dukwiye gutambira Imana yaduhaye byo ase. Urakoze mutananirwa, urakoze mushobora byose, urakoze Yehova Shama, urakoze Yehova Shalom, urakoze Yehova Nisi. Uyu munsi utubera ibendera ry'ubutsinzi. Urakoze kubwira ijambo ryawe ryeranda. Uratubwiye ngo abantu bose babatekeza, uratubwiye ngo nimwumvirize ngo ijambo ry'Umukama, niko Izaya 66 umurongo wa 6 ubwiye ngo mwebwe muhinde umushyitsi mwumvise ijambo ry'Imana. Iri jambo ribwiwe ufise agaciro, uwumaze guha agaciro ukuri kw'ijambo ry'Imana, wewe wumva ko ijambo ry'Imana rije gukora ikintu kandi kizima, ngo byumvirize, ngo ko bene wanyu babanga, ngo ko bene wanyu babatyekeza, ngo ko bene wanyu babatyoza, ngo kandi bakabakumira, ngo kubera izina ryanje, ngo baravuze batyekeza, ngo Umukama nane naze kugira ngo twirabira ngo akanyamuneza kanyu, ngo ariko. Bazomaramara. Ni ikimenyetso cyo gukurwa kw'igisuzuguro. Iryo sezerano turaryakiriye. Reka turibyinire, reka turibyinire, reka turibyinire. Kandi urakoze Nyaguhora ku ngoma, urakoze Mwami w'abami, urakoze Rutare rw'ubuzima bwacu, urakoze, urakoze, turagushimiye, turakubyiniye. Dutanguranye n'isezerano ry'ibyishimo kuko ugiye kudukura kw'ibisuzuguro by'abahora badukeketse. Ugiye kugaragaza ko twasenze kandi tukubaha itegeko ryawe. Habwa impundu, habwa ikuzo, inaza mu buzima bwacu, kuko ubu no mu myaka yose turi abana bawe kandi nawe uri umubyeyi wacu. Uraturinda kubabara, uratwagurira imbere, uradukura kw'ibisuzuguro, uradutetura amakuba y'ubwoko bwose. Uduhe kumva ko turi abana bawe koko. Mutima w'Imana, kaza. Soko ry'ubuzima bwiza, kaza. Soko ry'ubuzima burimo impinduka, kaza. Urakaza neza, kaza, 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 kaza. Kunde ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose, ndagukunda cyane Mukama. Uri Mana yanjye, reka ndabivuge ko ngukunda cyane rwose. Kunde ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose, ndagukunda cyane Mukama. Yo yo, uri Mana yanjye, reka ndabivuge ko ngukunda cyane rwose. Urakoze Mukama, ugahorana natwe mu izina rya Yesu Kirisito.